sol ho tu silang mi Jesus ingan aku mual nama berdisi Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni ton di porbadia na tumupalangit do tanon. Amin. Masih maroham diahu ali Jehovah ay targugut doahu maras dorohakku do dagiku alai angwahu tuho doahu marhaporusan ali Jehovah nikkudo hodo debatatku marguru tutangamu do akka parsorioku say palua maahu sian tangan yakap musuku do sian akka na mangalotongya ali Jehovah say unang paura ahu ay hodo na hulu say palua ahu manhite-hite hati goranmu. Haleluya taiteon. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulo padumuan jorma do debata. Hupuji hami goarmu jala hudok hami moliati toho ala ni saluhut na binahin mi patupahon hamuduan hami
Saya dongani mahami marhite-hite asi ni roham. Asa kupikiri hami totong na tinaonmu dohot hamamatem. Asa kuarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong. Jala asa marroha haholongon hami. Puhut madok moleate tuho. Asa olo hami mangihutun ho. Rodi hamamatem. Ale Tuhan Yesus. Dihona mata puji-pujian di tengah-tengah ni saluhut huria. Naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olat nion rodi saliling nililing na. Amin. Sada sian patik nasapuli ima patik perjulu dohot lapatan patik perjulu ahudo jahuba debatam ninna debatata dan jadi maraku ahu bainomu debatam dia do lapatan ni odo ikon biar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana ado olat nido saat atau ramangido buku mahita tu adopan ni debata ali Tuhan debata saya terbugur mahami mangula menaupat tu kali ini amin. Tato potema dosa tu adopan ni debata ali Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan para siroha nasumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu Hami halak perdosa nada molon rotu jolong ni habang sohabadi omi manopoti jala manganggukot dosa nami masa jujur duhua sayami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami naruai dan ku hawolongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gugu nami dan nang dongan nami dan dosur diri nami hubahin nami dibahini tamado limasanmu jaga umummu hami tuhamatean salilin lilingai alai nama porus mahami noain tu asini roham nagudangi mangidu sian nasa roha nami hasesan di dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahu roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haulongan ni roham si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai ali Tuhan saya asima roham di hami nadamulun amin. Dosa tak Tuhan debata nabadia jalan abonar para siroha jalan pertaluk ni roha jalan basar doho saya marpangulahi maroham midahami dibahini saya sesama sudi dosa nami dan adong nahupang asahon hami dukon ni hasi ni roham hati gorat na pinatupan ni anak mudo na hupang asahon hami tujulung dibahini pasonang jala apuli mahami at kana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Merende kita sebukete 257 ayat sada.
tersurat di Yohanes bitu 12 mamuka mesian ayat 12 sahatu ayat 15. Yohanes 12 mamuka mesian ayat 12 sahatu ayat 15 tajahama secara responsoria. Bungi torang niarinai dibege halak natoro naroi tu bestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuatlah siapa akan kemarin lalu menunggu ibanya ujung-ujung Hosianna minas Manaro marjadikan buah hidupani Raja Israel. Dumi dapat Yesus mahaluk di sada ima dibuduli obat tuna tak surat. Unang itu bagian kursion idama Raja Manaro masih duduk di alam dilalui. Olat nido sahabna martua do akan atu mangihon hatani dibata jala no piopsa. Amen. Porsiau tai songo nahani tedok konirongata sa porsiau di sadok portibio porsia dibata Jehovah iwa berguna sakudusan nato kalangi protano au porsia Jesus Kristus anak dibata Jehovah sekali iman itu buon semuanya naga dibata satu berkaya andoa semua iu kata menghubungi binau disilatus nama tetap pada ibadah diau tidak sila dan tua-tua notoro di kamu nama notoro biar betul nama naik subuh lalu siang mengerti Jehovah nama naik perguna suatu dosani di sini ibadah paimangat sungguh utama mau pihak nama guru doa nama au persea ditunggu perbadia jalan arus perbadia kuliah toh istri akan perbadia doa kasani urusan doa kain mando mulak maul sumber dari nyala mate doa yang uluan nasara sunda. Amin. Tuhan ini berminggu di bahasa Kikiok dan berjuru keluarga minggu tadi minggu pamaru manang minggu mare-mare di minggu terakhir rohon ima minggu tanggal 20 April 2025 ima minggu pasca na berjuru topik ikon hehe iba nasya namate turku Evangelium Yohanes 20 mamukasian ayat sada sahat troli ayat 10 Epistel Pesalmen 115 ayat sia sahat troli ayat 10 namangihut Jumat Agung di hari Jumat tanggal 10 April 2025 ima perningokan di hari hamamati itu ada Yesus topik tosma hosana turbuk di Jumat Agung ini Evangelium Markus 15 mamukasian ayat 37 satu ayat 20 Epistel Zakaria Bidusia 1 ayat 10 1 ayat 10 itu namangihut buah-buah bijuk di minggu tanggal 20 April 2025 patu-paut beribadah buah-buah ijuk di Huyata masuk pukul 5 asaria mahita madohoti nah paduahon pesta pasca paduahon di hari Senin tanggal 21 April 2025 ima pesta pasca paduahon manang paringotan di hari Haleheon itu ada Yesus topikna mangulu pajosor akka pabahinan di Jehovah turbuk di pesta paduahon ini Evangelium Pesalmen 110 mamukasian ayat 10 dulu sahat rodi ayat 10 Epistel Sadakorin 15 ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 namangihut namordik mengabarjulu maruzungulu ima inang bolu tapu bolu manang kopusimong tubuh tanggal 20 November 1940 Mording tanggal 2 April 2025 tutup usia 70 tahun Tuhan tema nama masuk-masuk akan pinoparni na dua-duai nasora nunga di masa-masa hostu atas sarada bawa ima di keluarga amang hal 5 juta inangi buru sinaloho ima dari tanggal Sabtu 12 April 2025 hipasdo dan lagi hipasdo nang natorasna mulia tema
dito hata na mangihut titim parhebengon taparohahuma distetilta so di masungul-sungul na titik dito nga ni paraminggot tadi basa tityo tawdu di mga pamujota pinasahat ma tu inakans dua ya. Ibagasan seret dohot untuk ni roh nabi ali Tuhan. Roh kami marhabat untuk din dan diwasam. Jalan bini bagasan biar kami. Ay hodo tutuhan nama kamonako kami jalan nama jagai kami. Atong ali Tuhan di tunga-tunga di permingguan kami. Paluas mahami ke perhatian dohot kesehatan ni atami. Jumuro urasi kami jalan harusan kami. Asa daluk sila tama haba orang ni paso-paso. Amin. Kurian itu kata. Kurian itu kata.
jamita di toma-toma na minggut ta sadariom ima na dibagas ni keluarga peparan ni inang pepusimo bulu tapu bulu ima sian hata ni dibatana tersurat di pesalmen bidu unok lalu mengukamai sian ayat 25 satu ayat 26 pesalmen unok lalu memuka sian ayat 25 satu ayat 26 songrong mah hatani dibatalisi dengan mah tapai hudihud nunga di idarasida hababungot mu ali dibata hababungot ni dibataku razaku tubagasan habadion naik Mardala di julu akabarete, di budi ni akabarsarune, di tonga-tonga ni namar baju, akka nama maludual. Pinuji mari bata di bagasan akaluhutan Tuhani, hamu ali akanasian mual ni Israel. Gisido si Benjamin siapudan, pangarajay nasida, aka iduk sa Judabe, pasipam. Aka iduk sian Sebulon, aka iduk sian Naptali. Ditonahon di batado hagugum, say pergugui ma ali di bata, na pinatukam Tuhan. Ala jorom na di Jerusalem, taruhon ni akaraja dusugot, silehon-lehon tuho. Say sunggahi ma boya na ditolongi, aka jukki na marhoron-horon, Rabduhot akka anak ni lubu ni akka bangso asa didului nasida patu mangalihot coba bahal ibana pasirap kon bangso akka nama kalomohon hamusuot rodo sugut akka na sumangap siya misir kuspe habugan do marsoba tu di batang hamu ada kaharajaun di tanahon itihun hamu malibata baru hamu ma parhinaluan mamuji Tuhani sela ibana namarhidehon langit nilangitan siya narubi idama pangyaron nama suara nagugui selehon hamu ma hahormato tulibata hamulion naido gumungkom Israel jala dia kabanwagi jang sahalido hagugun naid sokal do debata Rosian ingaranna akan nabadiyai debatani Israel do ibana silehon hagugun dohot hamuliaon tubang soy pinuji ma debata ido yang kosahalta hurian itu hatta di bagasan tikyon ima perbesal menon na disuarahon ni Raja Daud ala takasdo dirajumi Raja Daud di mangulusun di permulon na ada orang pribana marmusu marrahohon do paksiguliat di harohon ibana do debatado na markagugun dohot na magkamunako uju dilile si matuana pe ibana malua ibana boy ibana martabuni di sada gua rabdoh musuna alay nang ibereng ibana dirajumi ibana di batado na magkamunako na manuruhan pasuhan na pemimpin di pasukan nasida marporang di Jolo iko di mana di Jolo tapi seorang pemimpin dengan alasan dan hasrat tujuan asa modding asa bui buaton na istrina ima siguria dosa nabalga doi di rajumi ibana alay somodia pi panodoni di bata lomo ni rohani di bata dada nama meret kon hape haulau ni sada zolmai itu anggo perbuena ima haporseaon ni Raja Daud di padalanan di bangsoi dinaing na di hamusuhon akara siyan aka perbigu
kerajaan Israel. Dangalan ditorok, dangalan di kelengkapan, dangalan di kecanggihan di teknologi nasida, alay maluga do nasida. Molo dison marhoron-horon makalacong. Iban na bola di guarhon nakingan nasida nagtali, di guar si Benjamin. Na marlapatan marlas ni roha manasida maralupot di bata. Digano marga na sa pulubuay. Alay, alam marasing-asing ko hinalas ni rohay. Tonggo adong umudumot di na sa pulubuay maragay. Hadihan atar sa mga damang dayna. Molo diberi kami di si Benjamin di siya pudani. Macay songonod do halas ni rohan na sida marulubulok marulupot di bata. Songonong mapilihan na pinasahan na sida. Diberi kami siya nagdaling songonod. Nilas ni rohan ni bangsoy ikum marhabatian perubahan ni bata. Dan halas ni rohan na disimbolkan manang dari batudu marhite agka pernah pernik. Alai halas ni rohay imam marhabaton uduk nian nasida. Hodo de bata tanobato di kami. Hodo de bata benteng pertahanan di kami. Ima nasidosohon di turpugon hatihai tubangso Israel. Damang dena idu benaking husaho kami di tinamodin. Jalaho parmai mulung dapat ujung kuliah terboto mai numamoru sada ruas ni kuliah. Los ido si sosohonon nani tu kamu sulahu na keluarga peparan ni dainam nau baru-baru. Ahadu las mirohatta ahadu nata hamonakko di bahasa tikion hati hai anggo hamonanan ni halak Israelon dinasida mai. Alai hamonan ni turpokot dihita salhuna ahadu hamonangatta di bahasa tikion atau kita baru-baru. Dainam nata habologya. Molo dito dihata ni dibatang. Hamadean, parhidean, laho manobot sulugoi. Jala patakason nami na di bahasa tikion. Moro disada kohen 15 ayat 41 42. Idok mataringot tu namot dingi, nang taringot tu perdagingot. Ia daging taon uju tabereng Arimatiu. Natarsuan mahita di perdagingon. Natarsuan mahita di naolobusu. Natarsuam mahita di hagalia. Noai sunggul-sunggul lo kita saluhuk na dainang tabalu-balupon. Nung natarsuam pe dainangon di bagasan patau diam biadoban di bata. Nung natarsuam pe dainangon di nasolomuba tarsuan di namanotto. Nung natarsuam pe dainangon di patau diam dada di perdagingan. Ima hamonangata secara khusus peparan ini. Deno tududo amang inang macay mauldo paborhaton na hinahulungan. Artina lam hulong rohata lam hormat dihita lumubi masamuna dua mauldo hita melepaskan manang mamperhaton. Alai anggo secara iman dan haporsiam. Tanda na hulong rohamuna, tanda na hulong rohata di na dua-dua. Mari, ibagasan bulus ni roha dohot kaporsiaon na makulu. Kaporhak maday na dua-dua mga Tuhan. Ima na percuri. Na baduahon sungguh-sungguh dihita sa lahub na akadamang dainang dari bagasan tikil. Naik kong mamulus dohita abing. Hamati gani. Adikpe, dinokon sorok na jumorto. Adong sada kesan na macay arga di tonga-tonga ni perngulon. Sudi halak mangingot ari hadudubuna dirayakan. Sudi halak maringot ari pernikahan na universary marpesta. Sudi halak mangingot hari ibu. Sudi halak maringot aka ari hari perayaan na perlu ibadah sendiri. Dilokoni hari kasih sayang, hari on. Tarida silas ni roha marhitehon pernah pernik ni perdawan nasida. Alai satokin. Isosohon turpukon hamonangata. Hata ni dibata nama dong. Ingot ari hamamaten.
Damang dainang damang sahabat siyaw di bagasan tikyo. Di pasunggul humatu hita sahutullah harupar padokon di Jakubus 5:10. Dia pinataburus. Mula di bagasan las ni roha kita naing marlas ni roha dia dopan di Tuhan. Mula marhaji ni roha bagi kita margali ni roha. Naing margali ni roha. Totong dia dopan di Tuhan. Oh, dia berjuluk. Atong damang dainang alahamonangan jala hasib ko holan bagian ni debataro da bagian di zolma. Holan nama jalo do hita damang dainang. Didok hata di debata. Asa top-top marhamu bau kita. Dinaung tarajumi dongan-dongan ni perngulutan naung denggan parniulautan ng perjalanan ni nguluta. Naing hita berupa lam tunalumehen. Disosohod di bata hita marhide hatana. Cisayas 1 ayat 4. Tun adong mahala na tinggang sunay hehe musik. Tun adong mahala na lilu sunay mulak tudalan na musik. Tun adong mahala na tinggang sunay hehe. Tun adong mahala na lilu sunay mulak tudalan. Atong mangulu mahata ni debata di bagasan roha ng pikiran tanang ditong-atongan ni parmulota mapo kalehita mangulus perdalanan mo. Totong matagdati mau niati hani tulupamu ali Tuhan. Didingkan di basam nahu pakilalaho kami sa waktu ayon. Di pahipat sulu kami ali Tuhan marhagi pasok. Buhay marpungu ditongan di bagason. Lahu patupahon per minggu namin. Atong homa al Tuhan na pasikopo per minggu namin di basa tikyon. Asa kabitaw pamusiyon na tama tuwalupamu na baliye. Kali Tuhan totong huha mo natin huk kami didinggan di basam. Jala huwag kami ditanyang namin ali Tuhan. Di keluarga ng paparan di saluhut inanamyon ali Tuhan. Dongani, ajari na sida ali Tuhan. Dia karena yang rodo pe mataboton bakiri na tutuan namyon. Homa naman jagay na sida. Asa magdala di napokot, dala magdala di natiyur na sida ali Tuhan mataboton na tutuan namyon. Suwag sumunima ali Tuhan, diyan kapaparan saluhut. Dia pamot bebeda sida baru-baru bakiri na tutuan namyon. Homa naman jagay. Lehon hari pasun di nasida ali Tuhan. Lehon sadari roha, dohot dami nasyak koi ali Tuhan. Nang hami besa luhuk na ali Tuhan naman pungu ni bagasan tikyon. Totong pargugui hami ali Tuhan. Lopok pun kami marurat jalan maparbuhi mapargugui kami. Di perdalanan ni mulu nami ali Tuhan. Di perdalanan ni mulu nami ali Tuhan. Kolak kulo na badia ali Tuhan. Mangilit masopahan ito lupamu na badia ali Tuhan. Sayunang paingot kami di bagasan rilasmo. Alay paingot mahami. Di bagasan asidot holong ni roham. Asabuy ali Tuhan hubawa hami. Takka na lumehet dobe di perdalanan ni mulu namion ali Tuhan. Atong ali Tuhan, matangiyang ilihirik namin, pasikop may marhite asidot holong ni roham. Kung mga sahon ko ang anak mo Tuhan Yesus Kristus, matangiyang kami tuho. Amen. Ali di bata amanami na di banwagijang. Horo hararuan ni sa luhut selehon na ringgan nasa doha ulibasa na muliutus.
Kupasahat kami masya na nilihom mito kami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uwap na hujus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihan. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriyang dohot di Portibio. Buhay marohan namin marhite-hite topin. Asalam hutad na kami godang ni silihon-lihom mito kami. Asalam gergir kami madot malayate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rabang idohong mahita ni tamiyang ali ama nami. Sa marusa nami, songong panisa nami, idusa lidongan na mardosa ng kami. Unang kami tugiyon at pangutsunan, dalua mahami siyang pangato, ay horo na puna harajaw, dohot halugugon, rodi hasangapon sariling ililing na. Amen. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama kita. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dokpakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala di pasorohon madamena tutut itabi. Amen.
sai dohot pandean di sudesi taunoni horo lembu-lembu datang hasonaki nang rikop ero haki olarona ngiluki olanas nidoha agurubi oh Tuhan. Jesus ngolu di todiku hodo hapur saki. Diho nama diriku rodinasa lakaki. Tinobusmi. Tumpah tau mau manean pinarbaga bagabi. Tikyon imana tersurat sian buku Yohanes bidu sapursada Mangukamai sian ayat 25 saharo di ayat 26 songonom ma didok hatana dungin nina Jesus mamandok ibana audo haheheon dohot hanguluan na mangoludo na porsia diau nang pemate ibana jalaganup na mangolu jalana porsia diau na sotu pamate ibana saleling-leling na
porsea doho disi martang yang mahita. Mauliate maruhanami diho ali Tuhan debata amanami. Disiala asi dohot holong ni roham. Napa penguwok kami di bagasan tikyon. Ima disiala nong dialapo. Sada ina nahina holongan ni rohanami. Sian tonga-tonga ni bagason. Sian tonga-tonga ni hurian. Nang sian tonga-tonga ni masyarakat nang hutanamyo. Tuhan di bata amanami. Di boto hodo Tuhan nang pedihatuon ni dainang na huhaholongi hamyo si holdo peruhan namin ang keluarga besar ditangiyang dohot holong ni rohani dainang alay boto kami do Tuhan hodo di bata na manguludo na mate jalapos ituturuhan namin nong sahat do nasida rap dilabung alay mangidu mangilik mahami tuho alay Tuhan di bata amanami asaho manatoktong na mga puliruha sa luhut o paran nasida keluarga besar na tininggalhon ni dainang asa toktong marlas ni ruha nasida jala asa sa toktong ditiop nasida hodo di bata amanami nasa toktong mangaramot di hami dinasa ngulu nami. Atong Tuhan sudia ka ulon nami di bagasan tikyon ho manatoktong namandongan ni salu na hami na bungon asa ture mardalan do dengan uloni bain hasangapon di bagasan kuar jalo matang yang namion mga saon kuar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami tuho amin. Tulang kami sinajuta kalau disudi kamu natutun ni utan kami semuanya nang peralalu nami nang ro tugas namion iman alawat pa permoponi de inang namion malati gulang ko pasakan nami tu amuna ala wolo do amu tuturo manero hami na sekeluarga selu asa tiur boy sugut ulon dia juga kamu hami juga sa tanya mu so ni majo hata sa kami to amu na kala do nami do para nami do kami ula muna tapulon kima dia pala di acara parmopon di ibu namion nunga masuk ibu namion tuja-uja naso pinukari tangan na asal dia patong mopo makadauli mopo mana kaparhorasan dia musa luhut na pinukpari ibu namion jadi songoni mamang baru songon ulus perserangan siap kami gula-gulana sonari may yaraw kami ang baru gabi na dalam jadi ompung bahasa mandukung Moleate roto parjuru pasal to Tuhan to berbicara bahasa Inggris to mengiring kita satu tikyo nakpe kita di marsak di roha jarahui tabatuba ulaun mopo sadarion semua rangkaian di pertuat di botonannya ada orang sotor con acara mupahon di amuna amat raja inata surikada somalinang di raja ni dong sahuta ala acara mupo mulu biasa di sido di pamasuk pakai itu jabu-jabuna disipin kanitahan puasa somonon nunga ngali jabu-jabuna bagaimana aku patah orang sahuta jadi dari tanggal 2 April baru may protokol di rumah sakit Putri Gizominan kira-kira jam 10 sa prova dilanjut tuh manusia tahu makanya kan formalin
Jadi di rokok bulan ini tambu itu buat aku berasal ni ikut dorong pasang. Jadi teriung lapor di berkom lah kita. Sebab ibu mati tu betina. Alai tikir kita masuk ke betina. Over sendiri do, audo nama tuan solo praktikor idoman. Jadi tu sorry sampai pernah masuk ni. Untuk tujuan sepenuhnya tangan nasionalima situasinya dia muna kalau karaja kita ibadah do akara sa masuk. Jadi itu aku coba perlu. Ani kalau masa itu aduh jauh ni. Alai saya di mana kau bilang parmirun ya nak sehat, iwan nomor obat tu dia, bertahun tahun. Dos dorang kau berkiuber mengubat iwan yang bahasa campur mu begitu besi. Arani itu, soalnya itu di Portibio, ada bero bikin itu na. Sonari yang morokan nama umat dapat Tuhan. Pasal nami Mario itu urus perpudi, mana urus perserangan, iba urus sabu. Mana putih lauli, mana putih nadengkan. Disudah pinapar mu tujuannya. Akapura nang di pasar mutu akka pinapar mo periko. Sari jalo nasi dame. Diulah. Asa di pudian nario. Diaka berenami. Satu daus roh nasida dia kasudi ulang nasida alani itu borak mau selamat tinggal mari itu jadi yang muna pinompar di botokon kupi itu mau bawa 2 bulu. Berjur aku sudah di hasil kamuru ada jam di botokku tolu tahun di juru di botokku tidak lebih aku bawa terus dia botokku membenahi aku hemat dong was sekolah jalan hormat dengar hula-hula. Jadi wi debat orang Sulawesi. Mula-mula kau dah baru jam-jam 11 malam, malahnya kadong analannya kan kegiatan. Namun mula itu kau mendokter. Setiap itu namun mula sibuk. Lain bukan itu isi. Bersubut lain di suku. Soalnya cara-cara itu dah baru pasang hula-hula. Namun mula. Terus itu lu tahu lah jualan baru. Tapi itu dulu satu. Ibu tamu dia kasih aku. So di depan anak tuamu, ada di ulah kamu ulah beri. Dihormati kamu ulah dipasang kamu ulah tuamu. Buat orang nak pewaran dari mana orang urus ada orang kamu sudah kawari tu. Ada itu beri sonau lagi. Orang beru tikina dari Portibio. Tarik kelas cuma borhat buat penafsir. Jadi molo berujung sarana dua-dua. Tang di jolo di ver, di pudi tu. Lawatanna di pudian ni motokon
Walau lupa na sa lilaw ka mo nga sa liya, lanto sa liya na mamutulugan. Asarapong paso-paso yung hawik ko sa liya na ruwang sumang namasa na nito. Jadi marang, songkara, tiyata mo po siya kami gulang-gulang muna, tapuburon, di mo paburon ng panjaitan, talong makali berek kulisong, ang iyang matutulan na riyon, kita niyong tuwata, tangata. Nakpenonggor hati mo tukton, manapot tuwata. Mulu kamu, sa tong masada, disudi ang kaulaon, ilas ni Roha, no? Kasak ni Roha. So manimara, kata siya kami, hula-hula, tapugulo. So narite, pasaton namin mga ulos sa putot, tuibotok kula-burjon. Para musik namin, naik pehonok kuma ulos sampo do tu vodokon. Pada ma usin na partusi. Dulu masuk be tulang sa. Buat apa itu sudah? Jalan itu dah. Tugidang, tak tutor. Iya. Namang ikut gabi mana pun sinaulion di Pinaparna. Naboro selama jalan maniho. Ulos parbudi siya hula-hulam ng sahat. Mana pun nauli na dingkam may diho. Tuwag namang ikut. Tarlumo bima di Pinaparna. Di hamo Pinaparna naboro namin na burjo. Sudah anak dohot boru, pitu anak dua boru, parumai, hela, rodi pau sudi pinapar ni nak boru nami nak burjo. Hati tak pernah boru nak burjo nak boron, mulai siam mezi banget tidak ada nak boru. Apalana sari do lau paperhatu nak kaya nak kau. Di tahun tu sudah mengulai sulam. Asal matulus sudah anak pun nasi kona jalan dari daro nunga tulus do hamu persikolan nasudi saat kan maraso tapi mulut tu ngadong pindah maraso tak depe tanyang tamat Tuhan emang ido asal ilo Tuhan dinasi darokap gabi nang rokap nito dinafi naboron naburjon ngamenyusulon mandapotan namang borona hinan Tuingana pada dia na pasatok kinani jala terdina nunga menghadap Tuhan na Panginoon nami di hamuna Pinaparna ay gabi do na burko situ buwan anak situ buwan buru asa jupang sandokon ni hatani situ atua tung di jalo lo saputi sapuk ma di hamuna nadenggan nauli agabeon amraon hasangapon doa takka sitorok di Pinampar hatari na tuloy naman dokon balga tiang ni Roma balgaan ma tiang ni Sopo Panginoon ta tangyang nami hula-hula muna tulang muna tuwag ka rin namang ihut gabiang maka nauposo ima Panginoon nami di hamuna
akalay namin iso. Dota kay botong namin sa lupa. Masih tukul-tukul kamu. Terlumobi di paraborhat ni naboron. Tu para di napar satu kinani sadar kamu. Nasari lemon huber kami do. Kami tulang muna mangide. Sadar do kamu huber kami na maramarangin na mariboto. Dohot na pauli-ulihon na borobu du marsahi. Mope daubi hamuna. Halay boto kami do. Masih lianan solang do hamuna. Masih teleponan, masih bawa berita. Taringot tu na pauli-uli na boro namin. Tapas-pas mahamus diati. Halal ulah hamudo na dinggani. Ninna ni natarsurati. Manangis na dukto na taras. Mapahindingkan rohan na taras. Bengilon na magkagajang ni umur ni nasida. Di hamuna pinagparna. Gajang ma umur mo na to karin na mangil. Si gajang umur do na buruk ko. Hamu pe lebih gajang ma umur mo na to karin na mangil. So ani mapangidon nami. Tangyang nami tulang mo na. Si majuta. Mula ma di pungata di parmopon ni na borot. Dotto sedario na takas tudu madua dulu. Ina na dahulong sa tamo-tamo ni Bereso sa tomato ni keluar kau. Apalagi tikiong matutu tapatupa. Ulaon parmopon tunududon. Ima turuma-ruma na subina ulin tangan na turuma-ruma na ibar. Takas do mulusya kami sa tomatongan ni na dua-dua ng paradatan. Mulu bilabig sa mga bulu padohan ni nakingan dison. Ima siya korong ihula-hula ng tulang. Tohodoy alay ala situasional do takas do poto kami na doon marun molu siyan rumah sakit. Kami bisa tonga-tonga ni paradatan ng nadua-dua. Hulo po kami do. Mula besok ni suruban. Takas do poto kami di bola ni kasuhutan. Molo di pauni na sida pinatutuan tinganan turuma-ruma na subinugkan ni tanam lain. Napasikopon doon napasiaton. Dihamul di korong itulang ng hula-hula. Iba panulubyo siya kami siya raja ni Nomat Cahuta. Mula ti matutong tapasato at tapating kabasay. Dinatapatupa ulaon parmopon di basa tikyo. Laos ihuddo usak siyok kami sumondo dua para datang ng Nomat Cahuta. Nung nga di pasahat hula-hula tapubolon na king sabot. Ang giyak matutu. Mopo manauli, mopo manarenggang. Di paparang, di pudian din natutuon. Di pasahat na king sabot. Manapuk na uli may manapuk na denggang. Di akapaso-pasuro ng panggabian ng parhurasan. Di pudian ni natutuon. Siya kami sa Nomat Cahuta ng natutua para datang. Dinotakas suwereng kami di hamu. Di paparan ni natutuon. Ngaritir hamu masih pauduhan. Asasatahi sa uluang mata hamu tu sahata sa udura. Lahu mangulaon pertuaon ni natutuon. Tujuluan ngarion imat wari marsogot. Dinanaing buwan muna tutu. Maruluan na toro. Marataran na lidang. Asa gancang matujuluan nero tutu di hamu. Torok ngaribur mani hamu ang kapuparan na. Jala bidang mani hamu barita horas. Bidang barita gabi. Tujuluan ngarion. Asasahata sa uluang mahamu tutu tujuluan ngarion. Mangakak ratu gijang, mangipong ratu toro. Masih amina-mina semua lapak tau. Masih tukol-tukolan semua suha teroria. Dapat menutus semua nidok ni nadua. Memek matutu bulung ijior. Umemetan ma bulung ibane-bane. Takas marihamu di paparan na tuan. Mangulahon akan natigor. Ipasu-pas tuhat tahamu. Utakasan mahamu mardameda. Matutu. Sok-sok ni matutok sorun nami sorun na uli di bahasa tingganon. Dinaretir hamu kuwerik kami di hamu bulan ni kasuhuton kakkan mata parangi. Saya dapat matutu semua nidok ni nadua. Apun ang isi bagading matutu di atas nama pendindingan. Di hamuwa ka naman hamarangi. Sa takas maham to oras takas kamu gabi. Takas do hamu kuwerik kami masih bayari. Sauran kami matutong semua nidok ni nadua. Dunang mopon natututan tu rumah-rumah na sobi na uli tangan na. Doon nami mas semua nidok ni nadua-dua. Asa gajang matutu ay ibodar. Tiuma ay isumur. Mengatakas natutus si gajang umur jelas to pinopar.
tanyan nganya tong dibudian itu tuh takas mah dihampu perang dia kena poso takas mah hamu siga jamumur takas mah hamu sitorok pinopar batu itu asai mesita berdua mah tudahan di sipelohon di batado silehot tua horas mah itu saluhuna di para orang sahat matok suri tinogu tu digaras nunga saat manulot tatabuha di basa tikot ulang mopo saat tuari mansugot saung matungulot tay sahat mah kita panggabian saung mah kita nang tumar horasan saung lima tahu luti molota saung lima panggabian siap kami itu dua para datang malah itu mata tua di bata sok saung lima nang dihamuna raja ni hula-hula nami saluhut raja ni tulang nami sok saung nang raja ni tua-tua nami sok saung nang pemerintah setempat dinaung saat tamu tu bagas nami madina fatwa kami somon parmopon di natua-tua nami apalar zikyon las dorohamuna jalariado nang rohamuna dina mangadobi gokon doh jauh-jauh nami bermusik pada kamu jauh dia muna hula-hula nami do tulang nami saluhuna las roha nami marulubolo nang toti nami di bahing kamuna dinamok pun na tua-tua nami on hami biat zong mangiru tua mata bertua di bata asa mo po mapanggabian mo po manang perhorasan di pinok par na tua-tua nami on tupahon niya mata na bertua di bata sok-sok nang sabut naung pinasat muna hula-hula nami tapubolo tuktong mahami mangiru tua mata bertua di bata atau tuktong sabut panggabian sabut ng parhorasan paso-paso niya mata mertua di bata tuaka ari na mangihudon ala toktong dabihay mangiru to hamu na tuaka hula-hula namin tulak namin asang giat buwag kamu hami ditangyang muna lumobi ma di pinopar ni na dua-dua namin takason na binuto muna raja namin di anak ko ni na dua-dua di burukku si Mega mulu di umur nung matang niyan alay nung ngay haroa tikina dang boy beremon ni na dua-duaon marasohotan buruki mahidyong mamang rajay ng soribada asa wag kamu ditangyang muna ang giat dipudian nila hahamon Pitor dito mas diwata si Rokat ni Dr. Guru nami. Alani tunggu mosdo Panginoon nami tuhamuna. Sok-sok ni manakaning dinang ris hamu songon na manabur. Jujur songon na manwani. Dinapasahat hatan huli. Hata pasu-pasu. Tuhami sa luhut na natinarik ni nadua-dua nami. Ang giyak mato abe dia bara nami jujung di sima jujung nami asa abing dia bingan nami angka hata nauli hata pasu-pasu nong pinasaat muna tuhami asa dapat patong sa unidok ni na dua-dua asa turtuin na duhur tiyo-tiyo na lote suli hata nauli hata pasu-pasu nong pinasaat muna tuhami basaban tong amatan na mertua rin bata sayo nang mabuba sayo nang mamose asa juba ni 10 bitu matu juba ni 10 hata nauli hata pasu-pasu nung pinasaak mo na Tuhan mamasu-masu man tong amat na mertua di bata nung atakasbe wapuhami martongan ni Jero jalaw pediamun at alhutna hula-hula nami tapubolon tulak nami si Manjuta dari mersugot raja nami bainot tama maralaman na hahamon marantaran na bidang mulu sa kabihami raja nami jamsia ikon mulaut tado ulaw ni asang giat di pasu-pasu Tuhan boy tiur tarunot taday nangon tuinganan paradianan persatu kenari tu sumuni hata hamolateo siap kami Tuhan tama
nama masuk-masuk. Buah apa mudupe mana yang apa tak? Oh, subuh mati. Jadi semua ini maharaja nami pangapun naboy tarpatu bahami. Mau lihat ya?